Удмуртиысь симфония оркестр улсын дано удмурт композиторлэн Герман Корепановлэн валторналы арес чузъяське. Чапак та но мукет композициосыз шедизы академик крезьгуръя выль диске. Оглом 14 трекъёс пыртэмын. Пӧлазы удмурт гимнлэн авторезлэн Александр Корепановлэн «Соловей и роза» балетысьтыз бадӟым вальсэз но. Озьы ик Юрий Толкачлэн но Евгения Копысовалэн крезьгуръёссы. Чапак вань та ужъёс Удмурт кун филармонилэн кылем арын возьматэм концертъёсазы шудэмын. Абонементъёс вань шудӥм, ваньзэ шудӥм, чузъяськиз асьме заламы, и июль-августэ ми кутским гожтыны шудэм произведениосыз, но азьланяз ми, конечно же, тыршомы гожтыны выль композиторъёсыз, выль крезьгуръёсыз, и помечтаем, выль нимъёс но потозы тани та ужрад бере. Удмуртиысь композиторъёслэн дисказы чузъяськись крезьгуръёсты быдэстӥз элькунысь симфония оркестр. Азьвыл удмурт крезьгуръёслэн куараоссы пластинаосы кылемын ке но, зэмос ӧнерлыко академи диск нырысьсэ. Союз композиторов Удмуртии, соослэн вань асьсэлэн поттэм дисксы, даже кык диск, вань «Антология удмуртской музыки» нимаське. Отын кык диск, но отчы пыртэмын пӧртэм концертъёсысь сыӵе огшоры записьёс. Видеозапись, аудиозапись, соос ӧвӧл профессионально лэсьтылэмын. Вот, соин соос сыӵе, кудъёсыз умойгес, кудъёсыз туж умой ӧвӧл. Вот, а таиз тани диск нырысетӥ сыӵе профессионально гожтэм диск. Диск элькунмылэн 100 ар тырмонэзлы шуыса поттэмын. Тиражез бадӟым ӧвӧл, 300 экземпляр. Но сое одно ик йылэтозы, оскытӥз филармонилэн кивалтӥсез. Дискъёс элькунысь искусствоосъя школаосы келямын луозы. Сыӵе малпан кемалась вал, и мылкыд вал. И вот куке диск вуиз кылзӥсь доры, мон нырысь ик шумпотӥ. Кыктэтӥзэ мон валасько, что та ужез азьланьтыны кулэ шуыса, малы ке шуоно отын Геннадий Михайлович Корепанов-Камский сюремын ӧвӧл, трос-трос крезьгурчиос сюремын ӧвӧл, кудъёсыз ке данъязы, данъяло, азьланяз но данъялозы ай асьмемыз, Удмуртиез. Мукет композиторъёслэн ужъёсынызы гожтэм выль диск вуоно арлэн кутсконаз потоз. Та уж Удмуртиысь крезьгурчиослы школа но усьтыны инъет луоз. Вероника Ваулина, Александр Широбоков, «Иворъёс».